Hatani di bata di hita di bagasan mingguan ima sian opak Musa 20 sada ayat 10 rodi ayat 20. Do topik Jahuba mengalihun aik hanguluan. Tuhan sumber air kehidupan. Damua kadongan naik naulungan di bagasan guan itu hatta yado tahilala nama was male dia do narumikot si panganon do manang sinumon. Tutu aik do narumiko di dagi kita. Di pertandingan manang perlombaan lari, bola kaki, saya di parade do aik sinumon asa unang hurangan aik manang dehidrasi. Jala membahayakan doi. Nang di napasong jokon bagas pehita, saya taluludo sumber air na sonok. Nang di paporape, saya dusado menguasai sumber ni air. Kedup adong bencana alam, ikon tersedia do air bersih, asa mencari do ninggoluta ima air. Jala ido nuaing dia makadongan ditaringoti hatani di mata, nagabi dasor ni jangita sadarion, na poposon rohata mandok di paradi di batado aik di bangsona. Jala di epistel tamadok nungaro aik hanguluani ima Jesusi. Manang isi na ulu manginum siani tolhas maibana Tuhan uluan na sorasuda. Na sotupa mauas saliding-lilingna. Dia mua kadongan ujur di pardalanin bangsa Israel dung balua nasida sian perhatubanan Mesir merdalan tu tano Kanaan dipuka Israel mabada tu si Musa aladang cukup aik di nasida. Donggi disuruh di Batama si Musa mamakulingi duluk batu na disi. Asal siani rumah aik bahenoni di Batah. Alai ahana masa ala mohop ni rohani si Musa dilubut gibana madulu batui dohot tukutna gabi haruar ma aik nama segudang alai ima mambai si Musa gabi sudi luas di bata masuk tu huta Kanaan oma naginwarana peristiwa Meriba. Jaladung di ruti Israel mardalan marmungut mamut nasida musik ala soadong sagu-sagu dot aik tarimas made bata dihum nasida marhite na di parohon uluk tulung api nama marguti nasida pola macai torop nasida mate alai ditopoti nasida dodo sana musing tu di bata. Disuruh di Batama si Musa membahin patung ni uluk tulung api sian tumbaga. Asa mana isi na dipargut uluki dungi dibering ma dopak patungi maluma jala mangulu ma ibana. Dia mau kadongan dung saat nasida du obit. Adong ma sumber air. Di sin ma nasida mata buta munasida manang kantong air sa museng tuber delehon di Batama air di sin. Ujung nagabi maruluk-uluk marende marlas niroha mardetare manasida. Wain. Ado neng dohonon ni hatani di batatu kita di bagasan sadadio. Parjulu. Di boto di batado hapornuan jale di parade di batado saluhut nai di hita. Asa margugu hita madalani nguluon. Asa tolhas kita tu ingana situ jota ima Kanaan nai baru Jerusalem nai baru
Nah sopina dia ni tangan nunga di paredi Tuhan Yesus dia akan porsia di bana. Ido sambulan to deta hutana ho dihita jala tu sido pandang situ juata. Napa dua? Nakindi dok di epistel da Johannes 4 ayat 4 rodi 10 dipaingot kita asa tapa tohom manang fokus mahita tu ay kanguluan na pinaradi ni Jesus. Udang do na uasan dingguluon mambayendang sobu uas ni rohana. Na say mabahin hita mulak-ulak mangalapay songon halak manang buru samari. Olan sada do naboy pasobu uas ningo nuta ima Jesus. Silehon haik anguluan ay dokdo alay na manginum ay silehonoki naso tu pamawas beibana rodi sa liling-liling na. Yesus meyakinkan kita bahwa air hidup seperti itu di dalam Yesus tidak akan kita jumpai dimanapun selain di dalam Tuhan Yesus Kristus. Amin.